Киһи аатынан тустуу Саха сиригэр аан бастакытын Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллыбыта. Ол 1965 сыллаахха Үөһээ Бүлүү Мэйигиттэн төрүттээх чулуу бөҕөс Василий Иннокентьевич Степанов Буучугурас аатынан хапсаҕайдаһан тустууга күрэх буолар. Буучугурас оттон саамай тустар бүрүйэмнэрэ диэн киһини түөрт икки илиитин түөртүү тарбаҕынан киһи хоннон анныгар уган баран үөһэннэн бэйэтин киһи бэйэтин нөҥүө күдэрэтэн быраҕар эбит үһү. Уонна түргэннээһин диэни кинини тоҕолоҕунан түөскэ анньан баран такымыттан тардан охторо саамай кини сүрүн туттар албастар эбит. Онно бүгүҥҥү күрэххэ ити албастар сүрдээҕин көстөн аастылар. Онтон быйыл 38 төгүлүн ыытыллыбыт Буучугурас бирииһигэр республиканскай хапсаҕай түһүлгэтигэр 12 улуустан 200 чөбөҕөс кэлэн 2 күн устата 17 араас ыйааһыҥҥа күөн көрүстүлэр. Ордук хапсыһыылаах көрөөччүлэри долгуппут, өрө күүркэппит ыарахан ыйааһыҥҥа Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Увар Тимофеев уонна Бүлүү күүстээҕэ Николай Николаев киирсиилэрэ буолла. Онто яһаммар бастаабатаам ото хапсаҕай диэн хапсаҕай булла. Эмиэ күрэхтии киэргэлэ туга буолла. Николай Николаев миигин кытта тон ханаатын түһэрбэккэ баччаалах үс сыл тухары диэбит курдук түөрт сыл тухары хотторбуппун өйдөөбөппүн диэххэ. Күрэхтэһии быраабылатын быһыытынан бэйэлэрин ыйааһыннарыгар бастаабыт эр дьон уонна муҥутуур кыайыылаах Буучугурас биир дойдулаахтара туруорбут сүрүн бириистэрин массыынаны сэрэбиэй быһыытынан тартылар. Манна түһүлгэ муҥутуур кыайыылааҕа Увар Тимофеев бааттаах сэттис нүөмэри тардан Лада Гран массыына хаһаайынынан буолла. Бу күрэхтэһии сыала-соруга диэн буолуохтаах. Бу аны биир нэдиэлэннэн булуохтаах МВД министрин бирииһигэр мантан команда барыаҕа. Олор онно бэлэмнэнии уонна онтон үрдүргү Саха Өрөспүүбүлүкэтин чемпионатыгар Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр барыахтаахпыт. Икки күннээх күрэх сыалын-соругун ситтэ, киэҥ түһүлгэҕэ саҥа аттар таҕыстылар, онтон ааттаах-суоллаах бөҕөстөр бэйэлэрин таһымнарын, бэлэмнэрин тута сылдьаллара көһүннэ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.